Kuj hais tias nej ob leeg twb muaj lub cov ntses li ntawd lawm. Ces lub sij hawm no kuv tawm mus tas txwj nab muaj, ces nej ob tug yog txwj yog nkawm, hab yog nam yog txwv lawm. Yog li ntawd, thov ua Hmoob Neej Txwv Vaj Lug Kub Vaj Ntsuj Plig lub npe tawm lug nrug nej tas Vajtswv txuj lug has tseg tas Vajtswv twb muab nej coj lug sib txuas li lawm, yog li ntawd tsis txhob cais ib yam dab tsi muab nej ob tug kev ua txwj nkawm sib cais. Es lub sij hawm no tsis muaj ib yam tsis muaj dab tsi ces tsis muaj yam ces ob tug cais txuj coj, kuv cais thov Vajtswv rau sawv daws, peb sawv daws cov tseem sawv ntxuv ua ke. Vajtswv ntuj, peb cov mus ua paj tsaug koj pub rau peb ntawm no, ob tug tub ntxhais no tau mus sib cog pub ua ke. Txwv no mus ob tug yuav mus ua txwj ua nkawm, ob tug yuav tsis yog tub yog ntxhais lawm, ob tug yuav yog nam yog txwv, yog txwj yog nkawm. Thov Vajtswv ntuj koj foom koob hmoov rau nkawd tshaj no. Thaum ob tug tau lug cog lug tseg lawm, ob tug ua dav dawb li ob tug tej lug cog tseg, ob tug twb tau has txog ntawd xwb. Thov Vajtswv cov uas ob tug lub neej kev ua txwj ua nkawm mus tau dawb li koj tus dej sab. Thov tus Tswv koj nyob nrug rau ob tug, naj nub qha qab ntuag ob tug lub neej, txhawb ob tug tus zus zus, pab pub ob tug, ob tug rau sab nrau ua txhua yam tej yog txwj yog nkawm thiab ua yog cuab yog ua tej yam txwv ntxwv thiab ua kom tej yam luj luj tawg paj ntxwv ntxwv rau Vajtswv koj tau tseg. Koj kuj qha ob tug kom ob tug muaj tus seem muag pum hab paub tas hauv lub ntaj tiaj no teeb tsis nyug ua hauj lwm kev rhuav tshem lub cuab lub yig kab txwj nkawm puv ntas qhov txhua qhov chaw. Koj qha ob tug kom ob tug muaj tus seem muag pum tus tej yam thiab ntse ntsuav rau txhua yam ntawm Vajtswv koj lub xub ntiag. Es kom ob tug seem paub tau txhua yam tej lus txwj nyoog tej hauj lwm rhuav cuab rhuav yig rhuav txwj rhuav nkawm, qaim dej hab tsis deb tej yam. Es yog uas ob neeg, ob tug lub neej thaum pib mus txog thaum xaus kev ua txwj ua nkawm, thaj yuav zoo kawg nkaus thiab ua rau Vajtswv koj tau koob meej rau lub ntaj tiaj no. Tsis tag li ntawd xwb, ob tug tseem ua rau, ua lub neej rau uas lwm leej lwm tus pum tus Vajtswv koj txuj koob hmoov txuj kev hlub nyob rau ob tug los sis hauv lub tsev neeg no, es ua lwm tus txawj kawm thiab tau txais Vajtswv koj txuj koob hmoov rau yav tom ntej. Koj kuj pub kom ob tug, kom ob tug muaj tub muaj ntxhais, kom ob tug tau ua tau lub neej, kom tej tub tej ntxhais tau txais koob hmoov dua maj lug ntawm Vajtswv koj thiab, kom tej xeeb leej xeeb ntxwv txawj teev tam pe hawm Tswv koj thiab noog koj lus ua koj ua lus hauv lub ntaj tiaj no, kuv kom koj tsaug muab nkawd tas txhua tshab no lub neej tso rau Vajtswv koj ua tus coj tsom saib xyuas foom koob hmoov rau ua mus lawv li koj tus tij sab ua Vajtswv tsaug. Peb sawv daws koom sab peb tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Peb sawv daws koom. Lub sij hawm no muaj ib lus xaus rau ob tug. Vajtswv tau foom koob hmoov rau nej ob tug tau ua tus txwj tus nkawm lawm, ces lub sij hawm no ces tau rais txhua yam Vajtswv tau pub rau nej lawm, nej yuav qaab ntsoov peb ua txwj nkawm Vajtswv pub, hab txhua yam Vajtswv yog tus pub, nej yuav ntsoov has tas tsis txhob tos qaab Vajtswv txaj ntsha thaum kws nej pib mus ua txwj ua nkawm rau yav tom ntej, ncu ntsoov pe hawm Vajtswv, ncu ntsoov hlub nam tus txwv yawg, nam tais tus txwv tij neej tsa, ncu ntsoov muaj tej yam tsoom noj tsoom haus caw npuab tuaj koom rau nej. Tsis tas li ntawd xwb, Vajtswv foom koob hmoov rau nej tau txwj tau nkawm lawm, tau raws li tej yam kws yus lub sab xeev lawm, Vajtswv foom koob hmoov rau nej, nej ncu ntsoov 100% yog Vajtswv le, tsis txhob hnov qaab Vajtswv. Qhov no yog qhov kws kuv tau hais rau nej no. Lub sij hawm no nej tus txwj nkawm rau ib nyuag tau. 300 toj dab, lub sij hawm no ces koj tus yog txwj nkawm lawm es peb cov ntseeg tus thov mam tsis paj kuj rau kuas nkawm lam txwv tshaj no ua tau ib tsev neeg kws ua rau Vajtswv lub tau ntsej muag rau yeej tom ntej es kuv muaj hais xaus li no xwb, kuv tau tus kev tos.